Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuima ghawqshaq-aer ghaelar-euq garkawv mae. Aqdui-euq nuima aqjeq mirnae ghawqshaq-aer ghaelar nya-eu nga. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar nya-eu nga laer aer nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf noeqshaq-euq mirkhanq, shaq-euq mirkhanq-anr daef urler-awr, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer maqjav, nuisar of-eu jeq taef-aer maqof, maqpuq-eu baqdanae, shaqyanq myaq nargawr myaq-euq lafkhoer yadaef yajawr-awr, nuima shaqyanq mr-eu tiqjawr-iq maqjir ler-eu baqdanae, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu mirnae, ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq javlar-eu mae. Yaqcoeq yaqdeuq maqaer, smrmuiq yaqdeuq maqaer, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar-eu jeq-anr tiqghaq-iq maqcaev buq nya-a. Lawrkiqzaq, Kalizaq laer maqtser pav-aer, yawqghaq navluf, yawqjeuq yawqca navluf pyeuf khawf taef-a. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer pyeuflar-eu laer ghae-eu mir-a laer yasiq ngae, yawkhav-aer yanr-awr yakhmq mae. Maeqhu nae siqnya-awr khmq nar ghaqler taef-a. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anrlar-eu laer laejae-eu tiqjeq-aq, aqjox-aer ghaelar ta laer aernar, nuima lafkhoer kantuivni ghae-eu jeq anrlar-awr, ircmq tmq naq-anr gar anr taq-awr maqdov lar nyani saqluf gar dur-eu mae. Heulof-aer pyeufluf-eu aryamq-aq, yawqha-euq nuima ghaq baq-awr ghaq maqanr ni pyeufluf-eu mirnae, noeqtmq khar maqya-a. Teumirnae, nuima lafkhoer ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar-euq mae. Mawf-eu lof-aer maqya, noeqtmq-eu lof-aer khawf maqpyeuflar nya-eu baqdanae, nuima ghaq baq-eu tiqjeq hawr-eu, shaqyanq nargawr bawbaw-aer yashaq-eu tiqjeq baqdanae, nuima ghaq baq-awr ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar-awr yashaq-eu mae. Aerkhawf, heulof-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, ngar taef-aer shaqbae maqngeur. Aqcawq khawf shaq taef-a laer noeqshar-eu lafkhoer, Jarlif-anr haw-awr ghaq ya yur-eu mae. Jarlif lafkhoer haw ngae, arhu daef dzeur jawr dzeur laf-euq tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawqmya ghaq heulof-aer pyeuf haw dzeur yaf-euq deuq-euq garkawv boftaq-euq gar-anr yamawr-eu ma. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, Yawrbav tiq ghaq, nyiq ghaq tiq ghaq, Morseq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, smr ghaq tiq ghaq, sanqpaq Daqbir mae. Oeq ghaq tiq ghaq, Erliryav mae. Ngaq ghaq tiq ghaq, Yawrnav mae. Kof ghaq tiq ghaq, ghaqkhaer Beqtuvluv mae. Siq ghaq tiq ghaq, ghaqkhaer Pawrluv mae. Tsawrhaq heudeuq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, tsawrmyanr dov-eu Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq pyeuf-eu arhu jawr dzeur laf-euq tsawrhaq deuq mae. Teudeuq khawf, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawdaef maqdaef mawf-aer, ghaeler ghaeler-aer nuima ghawqshaq-aer ghae haw-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui khoertav khawf nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq keuvle ngae, heudeuq nae shaq-eu gar-anr noeqmawr noeqkeuv-awr ghaq yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq uvlar nya-eu heu-aq, ghawqmya jeq baqdanae uvlar nya mae. Noeqtmq-eu lof-aer maqjav-eu tiqjeq, geufmawf-eu lof-aer maqya nya-eu tiqjeq mae. Teu uqtaf, nuima cawvlar paq-aer ghae-eu jeq khawf keuvle teurle-awr, maqpuq maqmawr mawf-eu jeq khawf puqle mawrle-eu mirnae pyeuflar nya mae. Teu uqtaf, yawqha-euq lafkhoer garkawv tiqjeq nav bijav-awr, garkawv khoer maq lavsav-eu mirnae, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq pyeuf urlar nya mae. Nuima nuinoeq maqshaw ni, yawbanq yawlanr-aer, heujeq khoerjeq laer maqnoeq shaw nyani pyeuflar-awr, noeqbanq noeqlanr, noeqkaf noeqshir jir taq-awr, noeqngae maqdov ni yawdui keuvle taq-euq mirnae, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq uvlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer ghawqshaq-aer ghae-eu jeq uvlar-eu garma, tiq, tiqjeq-aq, jeqhuq nuinoeq maqtsaq-eu jeq noeqlar-awr uvlar-eu mae. Ghawqmya pov nuinoeq maqtsaq-eu noeqnoeq-aer sharnoeq luf-eu mirnae uvlar nya-eu mae. Aqdui-euq nuinoeq heu-aq, aqjox-aer bipyeuf mawf-eu paw gheu pyawr ghaenya-eu mae. Nuinoeq maqtsaq-eu jeq anrlar shaw-eu nar, nawq-euq myavnuiv yawshaef maqbya ni, nawq nae khar haw ghae-euq paw yanrcuini pyeuflar shaw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae noeqtaq-eu lof-aer maqjav, noeqtmq-eu lof-aer maqpyeuf lar, yawqha khar haw-eu yawqpaw navluf yawmuiq jeq-anr maqya mawrni lavcoeq-eu jeq jav-eu gar taef-aer mawrlar-eu mirnae uvlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar-eu huiq-eu tiqjeq-aq, yawqhar yawqha ardzaeq-aer hawteq-eu mirnae anrlar nya mae. Ngar-aq, tiqjeq-iq maqpoeq maqlawq-eu tsawrhaq tiq ghaq daefle-euq lawqhawr nya heubeu. Maeqhu paw daef ghae lef-eu khawf, tiqjeq-iq noeqtmq har maqya nga laer, yawqhar yawqha ardzaeq-aer noeqtoeq dzeur-eu mirnae, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq pyeuflar nya-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq gar noeqmawr hawsher. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae-euq tiq ghaq-anr tiqdanr bidov-awr, tiqdanr bicoeq-eu gharduq baetaq-euq mae. Tiq ghaq khawtov bigeuf-eu gharduq mae. Tiq ghaq taef-aer maqhuiqdzaeq, tiq ghaq taef-aer maqawv dzaeq ni, aqdui-euq mawrdo-anr hawngae, mawrdo-euq arsaer lof-aer durni, tiqsaer tirsaer-anr bi cawba-awr, mawrdo tiqdo bipyeuf-eu lof-aer durni baetaq-euq mae. Teumirnae, yawqhar yawqha hawteq-awr, ghaq baq-awr ghawqshaq-aer ghae-eu heu ya lavsav mae. Aqjox-aer ya lavsav ta laer aer nar, nyiq jeq tiqjeq yawbanq yawlaeq iqbax mrtaq-euq ya lavsav-eu mae. Teulof-aer lavsav-awr muiqlar-euq tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq-anr tiq ghaq-anr-iq myavpyawq huiqnyir maqcaer-eu uqtaf, myavpyawq huiqnyir maqdaeq-a. Aqdui iqbax mrtaq-euq jav-eu mirnae, iqbax khoer Miqyaer-anr maqpyaeq dovnaeq-eu mirnae, yawqha-euq nuima yawqha-anr iqbax taq-awr, yawqhar yawqha yarkhaq dar-awr, nuima maqsar-aer, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu mae. Yawbanq yawlaeq jav-eu maq lavsav-eu mirnae, nuima paer-awr iqbax taq-euq dawqghof dovlar-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu mirnae, nuima maqsar lar nya-aer, kan duidui-eu khavbaev parpyeuf lar nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu tiqjeq-aq, yamr-eu gar myaq khawf, aryamq maqloq ler-aer aryamq yawcuiv mirnae, maqmr luiv jir nya gar guv-awr khanqlanr-awr, nuima ghaq baq-ir-awr ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anrlar nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu tiqjeq-aq, mawrdo ghaq baq-awr jawrsar maqdov ni pyeuflar-awr, yuf-eu maqdaev, jaq-eu maqkuir, dawr-eu maqtmq-eu mirnae, mawrdo-anr deuqlar-awr, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhof khawvlar-euq uqtaf-aer, nar-eu gawr-eu jeq khawf myaq-awr, kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir-awr, noeq-eu lof-aer maqlar, noeq-eu lof-aer maqtsaq ni pyeuf-ir-awr, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu mae. Heulof-aer pyeuflar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya khawf maqmr-eu mirnae mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Yawqha mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya khawf maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae. Maqsiq nya mirnae maqmr-eu maqngeur. Yamr-a laer siqnya khawf, maqsiq nya-eu janrgeuf-awr nae maqmr-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Iqbax-aq, yawkhav jeq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf-awr, nuima ghawqshaq-aer bighae-eu jeq-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Teugar aqdui aqjox-aer ghaqler nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima ghawqshaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu nuima-aq, ghawqmya jeq baqdanae anrlar nya mae, pyeuflar nya-eu mae. Pyeufluf ngae, aqjeq jeq baqdanae nga laer siqnya lar taef-a. Guv-eu nuima, cawv-eu, khanqlanr-eu, noeqshaq-eu, ghaqbaq-eu, ghaqbyaev byaev-eu, noeq-eu lof-aer maqtsaq-eu mirnae, nuima maqkeuv-eu, laqkhaq maqcaer-eu, nuima nuicaev maqbiq-eu, yawqhar yawqha ardzaeq-aer hawteq-awr, gardanr maqtsoeq nya laer noeq-awr, gar maqmr mawf-eu, noeqtmq khar maqya-eu, nuinoeq nuidur maqyif-eu, povlir povlav-aer bawrtsanq arpaf bawpov lof-aer noeq-eu, tiqnan tsernoeq noeq-awr tserdur durdur-aer noeqpov noeqpar mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuima ghawqshaq-aer ghae-eu nuima-aq, tiqjeq nae-iq tiqjawr-iq maqghaqler nya laer, naef saqdaq lawqhaw luf, murjur jurluf, jaqmyawf myawfluf mae. Jarlif lafkhoer haw ngae, maqghaqler nya-eu laer tiqjeq maqjav. Miqyaer-anr lafjeuq sar nar, Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav. Teumirnae, aqdui Jarlif-anr haw-awr, Jarlif-anr dawqpae taq-awr, dzawgeuf-awr, Yeqsur-anr hawtsov taq-eu nar, noeqtmq kharya mae, ghaqler nya mae. Sanqpaq Daqbir nuima ghawqshaq-aer ghae ngae aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, aqjeq ghae-eu laer shaqyanq nafsaef le. Miqyaer-anr noeqtmq-eu taqbyaer laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr aernaeq-eu, Miqyaer-or, Miqyaer maqbaw-eu deuq-euq maeqshi ngar iqbax maqanr-eu garkawv nawr yarkhaq darcaev naeqlaf-awq. Jaqmyawf maershuir yawhaiq deuq-euq maeqshi nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr taef-aer ghoe ma. Aqjeq mirnae byaerdzae laf te. Muir-eu deuq ngaq-anr khaeqlaf gar aqjeq mirnae bidaq laf te. Nawq-euq yawshaef bi keuvle-awq. Yawtsaq yawdawr bi keuvle-awr, ngaq-anr bi sheuqghae-eu lafkhoer, nawq-euq jawrduq gawqjawq pyeuf-eu zir-oq gawqjawq-anr, yawshawr khoertav ngaq-anr sheuqkhof keuv naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae shaqyanq naf-awr nuinoeq shaq-eu maqjir nya ta. Ngar Miqyaer-anr noeqtmq-eu ma. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ngar jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Ngaq-euq kawqlanr-anr keuvni ircuf danqkeuv taq-euq mae. Nafdui dui-eu lanrshir lanyaq lafkhoer ngar ganuiq irluf-awr, aqkuir nawqtaeq duq mirtsaq yawghanr maqjav nya-a. Nafdui dui-eu ircuf khoertav ngar jawrluf-awr, ircuf irluf dzae-eu mirnae ganuiq byov shaw-iq mir-a. Cawba naeqlaf-awq laer ngar gurdoer gurgha-awr, kuqbyanq kuqsur gursur-euq ma. Nawr cawba le gar ngar hawluf ma. Myavnuiv hawghanr laf-euq ma. Sanqpaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, cawba naeqlaf laer ngar nan'ga-aer gur-awr, uqcif paw ngar nawq-euq maeqshi lar-eu ma. Ngaq-euq shardawq-anr gaq-awr cawba le naeqlaf laer ngar gur gar caw narhaq naeqlaf. Ngaq-euq khoertav shaq-eu yanq-eu jeq kafjan-awr keuvle-eu mirnae, shirtaw taeqni yadaq luf-eu ma. Shir-eu mirkhanq-anr irluf-eu tsawrhaq deuq-anr durler-awr, ghaq tiqpawf-iq maqpar anr mir-a. Shir-euq tsawrhaq deuq-euq bafjan lafkhoer ngaq-anr sawv anr taq-euq mae. Lmqbymr lafkhoer bisaef anr dzeur-awr, nawr maqpar kakhof naeq nya-eu nawqnae byaerdzae-euq tsawrhaq-anr dur mir-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq shardawq-anr narhaq-awr cawba naeqlaf laer ngar gur-eu tersar nawr jawrgar bilar keuv laf. Ngar shaqzanq yatanq puq ngae taqbyaer dzae naeqlaf. Ngaq-euq shardawq-anr narhaq-awr, ngaq-euq shardawq-anr narhaq-awr, ngar kur ngae yawkawr-aer uqtaf naeqlaf laer, Sanqpaq Daqbir ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-anr tanqpuq-awr keuvle ngae shar-eu dawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqdawq ni yawkawr-aer mr-awq. Nuima ghawqshaq-aer ghaelar ngae, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqdawq ni tser mr-awr mr-awq. Tiqjeq-iq maqjanr ni taqbi jav. Teulof-aer bi jav nae-aq, byov-ir-euq maqngeur-a. Parhuiq lar dzaeq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, aqjeq ghae-eu shaqzanq mrsaef le. Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer, yawqha-euq nuima-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae tiqjeq-iq maqmr nar, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu anrlar-eu byov-ir-eu maqngeur-a. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq-anr khar lavcoeq-eu nuima huiq-eu manr-eu jeq, dawqtawvluf-anr gheu ka-awr, nuinoeq yawqhmq navluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr yanr-awr, maqmuiq-eu jeq-anr maqsharnoeq ni, yawmuiq jeq-anr taef-aer sharnoeq sharsawr-awr, yawmuiq jeq, aqcawq jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghaeni, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nyani, yawmuiq yawshawr jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu heudeuq-anr sharnoeq sharsawr-awr, nuima lafkhoer bi anr-awq. Yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer haw-eu lof-aer haw-awr, Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Sanqpaq Daqbir aqyawf yawf aqyawf-euq nuima-anr aernaeq-eu, Nuima-or, aqjeq ghae-eu laer noeqshaq saef le. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui aqyawf-anr noeqtmq-eu lafkhoer bidaef mawf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, aqdui-euq myavnuiv shaqyanq-anr taef-aer maqhaw ni, Miqyaer-anr hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr haw-awq. Nuima ghaq anrlar jiflar-awr, noeqtmq-eu jeq anrlar taef-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui-eu baqdanae, Kali shir-euq khawf bi ghofdaef lar-euq lafkhoer nae aqdui-anr yawshuif bidaef parlaq-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq lafkhoer daefluf-eu noeqtmq duq bibyan lar-euq mae. Khoer baqdanae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq bijav-euq muiqdui byan duidui-eu guiqlanq, aqdui yaya-eu yawduq baw mae. Maqbuf maqtser nya, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqbi pyeuf-ir nya-eu, maqbyov maqlav-ir nya-eu guiqlanq khoer, Miqyaer aqdui-euq gharduq mq khoertav bijav-euq mae. Aqdui-euq gharduq jeqhmq taq-eu, aqdui yanya ni Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Aqyawf aqdui-euq nuima-anr ghaq biflaf taef-a. Miqyaer-anr dawq-eu deuq guv-eu tiqpawf-iq maqanr ni, nuima khaqduq ni zifdan ni bijav-awq. Miqyaer nae jeqhmq taq-eu aqdui-euq lafsawq mq khoertav-anr jav-eu yanya ni noeqtsov taq-awq. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghoer noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq-anr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir dawqdaq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-anr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir dawqdaq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqdui-euq daefzir dawqdaq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.